نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou vinn avek prosenn soura, lor faver, valer ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, ser frer, ser, li pou nou rapel noumem enn de bann realite dan nou lavi de toulezour. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura 53, soura Najm, أم لم ينبأ بما في صحف أولى، بما في صحف إبراهيم. Eski nou pa'nn fer zot kone seki ena dan le liv de Ibrahim alayhis salam? Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Najm, ofet, lor ki kiksoz li pe vini? Li pe vinn lor zefor ki enn dimoun fer. Zefor ki enn dimoun inn fer. De ayat apre, li dir, ألا تزر وازرة وزر أخرى. Enn personn, li pa pou sarye fardo personn. وأن سعيه سوف يرى. So sa'i, li pou trouv li. So zefor. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor de kiksoz prinsipal. Enn, pena personn so pese ki pou vinn lor twa. Gagn sa trankilite la. Vedir X, Y, Z pe fer pese, et sir, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou met sa pese la lor twa to kont. Answit, li dir nou, li rasir nou ki sa insan la, li pou gagn seki li fer, as-sa'i. As-sa'i ki vedir, seki nou servi li sirtou, sa ant Safa Marwa. Kifer apel sa sa'i? Enn de bann rezon kifer apel li sa'i, se sa zefor ki sa dimoun la fer pou li pran depi Safa, li al ziska Marwa, sa zefor la. وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li sa zefor ki li fer. Kone ki mervey ena ladan? Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li pou zefor ki li fer, e non pa pou rezilta ki li amenn. Sa Allah. Rezilta ki li amene, sa enn lot kiksoz. Me zefor ki ou fer, de la li rekonpans ou. Ou imazinn ou, pou fer namaz, dimoun la fer namaz. Me sa zefor ki li fer pou li fer namaz la, li diferan de enn personn a lot. Se pou sa, sa dimoun ki travay gardien la, 3 er dimatin, inspekter fini pase, li debout, li fer swalat. Li pou gagn rekonpans, hein? Inshallah, li pou gagn so rekonpans, li. Pena dout. Me selman konpare avek sa dimoun ki dormi, li leve 3 er dimatin pou li al fer namaz. Sa lot dimoun, sa namaz. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koz lor namaz dan aswar, dan sourat Sajda, li dekrir laksion. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Allah subhanahu wa ta'ala dekrir sa dimoun la dan sourat Sajda, par li dir, تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Zot kit zot plas dormi. Vedir ki li ti pe fer dimoun la? Li ti pe dormi. Li ti pe dormi. Sa zefor ki li fer pou li kit so somey, zis pou li vinn debout devan Allah. يدعون ربهم خوفا وطمعا. Zot fer doua avek zot Rab, avek frayer e avek lespwar. Me par ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koumanse? Par sa zefor ki li fer. Allah subhanahu wa ta'ala pa rekonpans nou par rezilta ki nou amenn devan nou. Me li rekonpans nou depi mo sort mo lakaz, mo fer wazou, lor sak pa ki mo fer, li rekonpans mwa lor la. Lor la sa Rab la rekonpans mwa. Namaz la, sa enn lot rekonpans sa. Parski to'nn marse, to'nn vini. To'nn marse, to'nn vini. Sa zefor la ki amenn pwa la. An premie, kan li finn fini rasir nou, pena lezot so pese ki pou vinn lor twa. Me lot kote, li pa dir nou zis aksion ki to fer, to gagne. Sa la li pa dir nou. Li dir nou, zefor ki to fer pou laksion la, sa to gagne. Apartir de la, ser frer, ser, pena enn dimoun, eksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn de bann kalite ki sa vinn so tes nimero 1. Pena enn dimoun ki ena sa. Tou. Li ena enn faver plis ki enn lot. Sa enn frer la kapav konn ekrir, lot la konn koze, lot la lor so lintelizans, zot tou ena enn determinan. Zot tou pas lor sa tes la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki li pe dir nou, trwa premie dimoun ki pou rann kont zour Qiyama, se trwa dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, فعرفهم نعمه فعرفها. Allah fer zot konn sa faver ki li fer lor zot la. Zot rekonet sa faver la avek bann lezot faver. Me selman ki fer poze kestion zis lor la. Premie la, se kisannla? Se enn dimoun ki Allah inn fer faver lor li, inn donn li kouraz pou li partisip dan batay. Apart sa, ena konbien faver Allah lor li? Me selman sa enn faver la, sa apar, zot tou ena sa. Tou. Gete kouma nou servi li, ser frer. Deziem la, se enn dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lakonesans, li konn lir Koran. Li konn lir Koran. Me avan li konn lir Koran, konbien linn aprann? Enn faver Allah sa. Konbien zefor li fer pou aprann? Se enn faver Allah. Me selman, anplis de so gran faver, se kwa? Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn zoli lavwa. Donn li enn zoli lavwa. Ser frer, ser, ena dimoun konn Koran par ker. Zot kapav lir li san fot. Me Allah pa'nn donn zot enn zoli lavwa. Allah pa'nn donn zot. Pena nanye ladan. Ena dimoun, mashallah, zot kapav konn kelke juz, me selman kan li lir, ou kapav res ekout li. San okenn dout, alatet, selwi ki konn tou e li ena enn zoli lavwa. Me li reste ki se enn faver lor lot. To resi konn Koran, to konn enn zoli lavwa e to lir bien, alhamdulillah. Me ena konn Koran, ser frer, ser, zot pena enn zoli lavwa. Vedir li, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li konn Koran. Allah subhanahu wa ta'ala donn li sa zoli lavwa la. Sa enn tes la. Tes la, se pa Koran la, tes la, se lavwa la. Zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala fer li kone mo'nn donn twa enn zoli lavwa, wi, non? Li dir, wi. Li dir, me ki to'nn fer sa? Li dir, qara'tu fika, mo finn lir pou twa. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, kadhabta, to pe koz manti. To pe koz manti. Qara'ta li yuqal qari. To ti pe lir pou dimoun dir to enn qari. Akoz sa to ti pe lir. To ti pe lir pou bannla dir to enn qari. Sa zoli lavwa ki to ena la, sete la cerise du gâteau. To al mal servi sa. Trwaziem la, ser frer, ser, se enn dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li kas. Donk, gagn kas, se enn faver. Fode pa nou bliye, pa fode mo mizer pou Allah pe teste mwa. Demin, mem mo gagn kas, Allah pe teste mwa. Allah subhanahu wa ta'ala donn li sa faver, li gagn kas. Anplis de sa, ki faver Allah fer li? Allah subhanahu wa ta'ala fer li viv dan enn plas kot ena bann dimoun pena. Kone dime ou ena kas, tou ou fami ena. Demin ou ena kas, dan ou landrwa, zot tou ena. Kan ariv ler pou tir zakat, kan ariv ler pou tir sadaka, ou bizin roul santenn de kilomet, ale al rod enn pov laba aster. Pa pou kapav, pena dan landrwa kot ou. Kouma ou fer sa? Ou pou al kit sa kot pov la, ou pe sone, li get ou dan kamera. Sa ou pe al kit zakat kot li, li kone pa merite. Me selman enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala donn li faver, donn li kas. Alantour de li, ena bann dimoun ki pov, ki merite, donn li sa lokazion pou done. Done twa. Ser frer, ser, se enn faver. Se enn faver. Parski sadaka, li pa dan laporte de tou dimoun pou fer. Li pa dan porte tou dimoun sa. Li dan porte zis bann ki Allah swazir zot. Se pou sa, sa dimoun la, kan li ariv lor so lili lamor, moman ki malek al-mot pe vinn avek li, li dir, "Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa." Wala, li retard enn tigit, mo al donn sadaka. Dan tou sa bonn aksion ki ena la, ena namaz, ena tawba, ena lektir Koran, ena komie ki li rode, li rod al donn sadaka. Kifer? Parski sadaka se parmi bann aksion, mem demin nou fer oblize, li ankor pe kontigne. Li ankor pe kontigne. Ser frer, ser, sa dimoun la gagn sa faver la. Me selman kan Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Me sa faver ki mo donn twa la." Dir, "Oh Allah, be mo finn depans dan to semin." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Non, to finn depans dan mo semin, li yuqal jawad." To ti pe depans dan mo semin pou bannla dir to enn dimoun zenere. Nou tou ena enn faver, ser frer, ki lezot pena. Sa nou pa mete sa. Sakenn parmi nou ena sa. Li dan diferan fason ki nou ete. Gete aster dan ki nou servi. Anplis de sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer li dan enn fason ki pou ena enn moman ki pou pas dan pli difikilte ki nou ena dan nou lavi. Pli gran difikilte ki nou ena, li teste nou ladan. Pou ena komie tes vinn avek nou? Pou ena komie tes vinn avek nou? Me selman dan nou 40 an, 50 an ki nou viv la, pou ena enn zour ki nou trouv zekler 24/7. Allah subhanahu wa ta'ala gete dan sa moman la, dan sa ler la, kouma to reazir. Sa pli gran tes la, ser frer. Apar de sa, sa Rab la, li rekonpans nou, ser frer, ser, lor zefor ki nou fer pou sak aksion. Li pa atann rezilta la. Donk, sa ki mo bizin resi konpran, konpran sa eza ki mo fer la. Komie dimoun lor sa later la, inn fer sa pli sinser ki mwa, inn fer sa avek plis konsantrasion ki mwa? Komie, komie? Mwa, mo vant plin, mo fek dine, mo fer sa la. Ena inn fer sa vant vid. Malgre sa, kan li fini, li remersie Allah. Li remersie Allah. Ou Allah, to'nn resevwar mwa dan to lakaz pou mo fer Isha. Li'nn bliye ki li pankor manze selman. E li'nn bliye ki li pena manze isi lakaz. Li ankor pe remersie Allah isi. Komie koumsa, ser frer? Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou lor kwa? Lor zefor ki nou fer, ser frer. E non pa lor laksion kan nou ena meyer rezilta. Se pou sa nou trouv sak bonn aksion, li demann enn zefor alanver. Sak bonn aksion, li demann enn zefor alanver. E non pa vini, to vini, on dirait to zis konpriman twa. Non, sa dan li pena konpriman. To zis gagn tit la, to zis nek avans rido, inn ekrir to nom lor la. Non, sannla pa dinn, sannla la. Dinn, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer desann, se sa zefor ki to'nn fer la, mem si inn arive to pa'nn gagn li. Ser frer, ser, nou tande Imam Bukhari, Imam Bukhari. Konn Imam Bukhari, rahimahullah, letan ou azout kantite ki li'nn marse, li'nn mars enn distans from Moris a Lafrans. Li'nn mars sa kantite la pou li konpil hadith. Azordi, mwa, mo tap enter, mo klik lor yes, mo klik lor agree, mo gagn Sahih Bukhari. Ki hadith? Ayo, sa hadith la, mo sa pase sa. Sinp pou mwa. Li sinp pou mwa, ser frer. Si Allah ti rekonpans li, bazan lor kantite ki nou ti bizin lir so liv, kitfwa to pa gagn nanye, Bukhari. Kitfwa to pa gagn nanye. Si Allah ti rekonpans nou lor lir Le Défi, sa, depi toulezour gagn barakat. Si ti rekonpans nou lor lir L'Express, be Sentinelle, mashallah. Boukou rekonpans zot gagne sa. Ser frer, ser, azordi mo swazir hadith pou mo lir. Me mo pa res li get alaryer. O Bukhari, kantite zefor to'nn fer pou sa vinn devan mwa azordi. Kantite zefor li'nn fer. Laprev pou montre nou ki zefor ki li'nn fer finn gagn akseptasion opre d'Allah, se ki azordi, de milie dane ki depi li'nn mor, ankor pe koze lor later. Bon, move, ou pe koze selman. Bon, move, ou pe koz Imam Bukhari. Kisannla ti konn Imam Bukhari? Li pa mem enn sahaba. Li pa mem enn sahaba. Me selman get zefor ki li fer pou sa dinn. Dan dinn nou get zefor, ser frer. E non pa rezilta de laksion. Azordi nou dir, alhamdulillah, Riyadus Salihin, le jardin des vertueux. Azordi nou dir, alhamdulillah, 40 An-Nawawi. Ou kone 40 An-Nawawi pa enn liv hadith, sa? Imam An-Nawawi, Yahya, enn personn, wi, alhamdulillah, li'nn aprann, ser frer, ser, premie parmi so bann gran travay, se kwa? Li explik Sahih Muslim. Sahih Muslim. Deziem liv pli otantik, li'nn explik li. Vedir, konbien fwa li'nn lir Sahih Muslim pou li'nn explik li? Get so zefor la. Fini, li ekrir enn liv lor fiqh, lor mazhab ki li swiv, Imam Shafi'i, li apel liv la Al-Umm, vedir mama, labaz de mazhab Shafi'i. Fini, apar bann lezot liv, li konpil 42 hadith. Selman li vinn lor sif 40, li konpil 42 hadith. Li dir si enn mizilman apre mwa dime mo'nn mor, li aprann sa 42 hadith la, li met li an pratik, li gagn so dunya, li gagn so axirat. Efektivman, sa 40, ki li fer, li pran enn enn hadith dan sak sapit ki ena dan tou bann liv hadith, sa sis liv hadith la. Li pran enn enn hadith dan sak sapit ki konsern nou lavi toulezour. Li konpil li ladan. Sinp. Ser frer, ser, ena dimoun azordi, li kapav pa konn bann liv hadith kouma Abdul Razzaq. Li kapav pa konn bann liv hadith Tirmizi, me selman dir li 40 An-Nawawi. Wi. Sa fer la ki fer li. Ser frer, ser, li zis fer zefor. Get so rezilta ki ete. Li zis fer zefor. Sa mem tou ki Allah demann nou. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Zefor ki nou fer, nou pou trouv li. E non pa rezilta de laksion ki nou fer. Rezilta la, Allah pa pe atann sa. Li pe atann nou fer sa zefor la. De la kan pe dir nou, nou fer enn pa, Allah fer konbien li? Fer 10. Zis fer sa ti zefor la, ou, li donn plis ki sa. Marse ou, li galoupe li. Sa hadis la ki pe montre nou, li sifi ki enn krwayan fer minim. Allah subhanahu wa ta'ala donn li maximum. Kifer nou pe koumans par sa, ser frer e ser? Se ki sakenn parmi nou, nou konn larealite lavi ki demin, mo pou ale, ser frer. Nou kone demin nou pou ale. Pou ariv enn zour, kot azan Magrib kan pou done, nou pou anba later, ser. Pou arive sa zour la. Azordi nou pe tann azan Magrib, nou ankor lor later. Pou ariv enn zour nou pou anba later. Pena dout sa. Sa zour la, kapav bann la ankor pe mark nou lor later, bann la ankor pe koz nou lor later, konbien tan selman, konbien tan, konbien tan? Nou pran li kom lexanp dan le de fason. Enn, vreman, enn lexanp. Deziem, la koze avek nou. Avan vini la, vedir nou pe koze parski ena enn anons ki frer Mokhtar ti bizin fer lor leson ki pou fer vandredi, inshallah, isi dan masjid. La, mo fer anons la touzour, hein. Lor langue de Mousalli, taler, inshallah, li pou rapel zot li plis an detay. Me le pwin avek nou ladan, se kwa? Se ki langue de Mousalli, vedir bann kiksoz ki nou koze dan swalat, dan namaz, nou bizin konn so signifikasion. Pa li bon nou kone, nou bizin. Ki mo pe dir avek Allah, sa, anfet, me selman letan nou gete, kisannla ki ekrir sa? Nou tou kone, Oustaz Parvez Karim, hein? Ser frer, ser, ou pe imazinn ou, inn gagn 6 mwa, dan 2 semenn, pou gagn 7 mwa, li kit nou. Kisannla gagn tan mazinn li zordi? Kisannla gagn tan mazinn li zordi? Ki ou dir? Sa larealite lavi. Pena enn lakaz ki nou dir swiv so fason ki li finn ena krwayans, ki ena so zefor, li vinn rant dan sa lakaz la. Malgre sa, nou gagn tan mazinn li. Aster nou dimoun mazinn li, mem mo. Si enn dimoun koumsa, nou pa'nn resi mazinn li zour, ki nou pe atann de nou aster? Ki nou pe dir, nou ale, lemonn la paralize. Lemonn la paralize. Ale, ser frer. Me selman ki linn kit deryer selman? Zefor ki linn fer. Zefor ki linn fer. Sa larealite. Parski demin, enn fwa ki nou ale, nou personalite tegn, ser frer. Aksepte sa realite la. Zis zefor ki nou fer dan nou vivan, ki vreman swa pou vinn pou nou oubien kont nou, me noumem nou, nou pa inportan, non. Noumem nou pa inportan, ki li swa enn misie oubien enn madam. Lor sa zefor la ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou. Me kan nou pou ariv sa moman la demin nou aster, imazinn ou, mo mor le 18 avril. Nou azout 7 mwa lor la, inn ariv le 18 novam. Ou panse kikenn pou ankor pe koz ou? Kapav mo bann zanfan, parski zot ankor pe lager leritaz. Papa la sa, ti kav ti donn sa enn fwa avan li ale. Lor la, me selman koze, e get sa, pa entel, al fer dwa pou li. Pa pou gagn letan, bay. Pa pou gagn letan, parski kouma enn lalig fini Koup di Mond, kouma Koup di Mond fini, lot lalig rekoumanse. Ou konpran, gagn letan mazinn ou, larealite. Me selman, ser frer, ser, dan sa moman la, ena enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala kit avek nou. Parski pou nou atann mo zanfan, malgre ki mo pa la la, hein, malgre ki mo pa la, e dir dan kabar la, mo atann mo zanfan vini, mo dir, kone ki lepok pe koze la? Kone ki lepok? La osi, kan li vini la, li pou bizin rod kabar la kote la, hein. Parski mazinn apre konbien tan li pe vini. E la si kan li pou ale, li vinn extra gran vizaz ar ou la. Mam, sa kabas la, non, atann. Li pou koze la. Me sa zanfan la, malgre li fer so zefor la, me demin li si li ale. Kisannla finn get mwa aster? Me zame mo'nn asize, mo'nn poz ou kestion. Ser frer, ser, la nou pe koze, sakenn parmi nou ena kikenn ki pros avek nou. Swa nou mama, swa nou papa, swa nou prop zanfan, inn kit nou, inn ale. Zame nou poz kestion, me ki zot halat ete? Ki zot halat ete la? Pena personn garanti personn, hein? Mo mama la, mo mama la, mo papa, mo papa, la nou pe koze la. Ser frer, me ki so halat dan so kav la? Zame nou sey panse. Ki mo kapav fer pou li la? Parski ena zis de sitiasion. Swa li pe gagn faver Allah, swa li pe gagn pinision. Pena trwaziem. E pena personn parmi nou ena lagaranti ki wi, li koumsa oubien non, li koumsa. Bliye sa ki ekrir lor kav, li si repoze, me pa lekritir ki fer laksion. Ki halat mo mama la? Ki halat mo papa? Ki halat mo zanfan? Lagran kestion, ki pou mo halat mwa alors? Bon, pou la, bon, pou ena sans sov momem alors. Mo ankor ena sans sov momem. Me selman bizin kwa? Bizin sa zefor la depi mwa. Bizin zis sa zefor la depi mwa. San zefor, to pa gagn nanye. Konbien mankman, konbien febles to kapav ena? Konbien erer to kapav finn fer? Me sa Rab la donn nou enn kado. Pou ki demin, sa dounia la bliye nou. Ser frer, ser, et sir mo gagn freser dan mo jannat, dan mo kabar. Et sir mo gagn freser dan mo kabar. Dounia la bliye mwa. Swa mo pa ti ena zanfan, swa bann la finn mor, swa avek letan, tou inn ale. Mo dada, mo dada. Mo gagn tan mazinn mo dada. Si mo papa, mo pa mazinn, mo mazinn mo dada. Me ki so halat ete dada la? E dada la, kan mo ti pran nesans, sa kalite kontan la, so premie ti zanfan. Me azordi dada, ismu kana, vedir, sa dan lepase, sa va. Me ki so halat ete? Pa kont lor personn. Pa kont lor personn. Me selman, wi, o Allah, nou pou kont lor twa, me sa ki omwin to demann nou, nou pou esey fer li. Se kwa se sa zefor? Ki zefor li demann nou? Apar pou sink namaz, mazinn nou sink namaz la, vedir, nou pran li 15 minit, nou azout li ansam, li fer nou 1 erdtan 15 minit. Dan sa 1 erdtan 15 minit la, ser frer, ser, pran depi azan Magrib la. Esey fer momem konpran, parski mo pou bizin pran langazman avek momem la. Azan Magrib done 6 er. Mo pou al dormi 10 er. 4 erdtan, 4 erdtan. Ladan met li ena 30 minit namaz. Exazeron la. Parski tan mo marse, mo ale, mo zwenn enn frer, mo koze, lakaz, mo tan. Res 3 erdtan. 3 erdtan la, met li 1 erdtan manze. Res 2 erdtan. 2 erdtan la, met li pou ou, so personel. Lakaz, li koz avek sa. Res 1 erdtan, 1 erdtan, 60 minit. Dan sa 60 minit la, dan sa ti letan la, dan sa 60 minit la, ser frer, ser, mwa mo pe demann ou, rod 15 minit pou oumem la. 15 minit. Rod 15 minit pou ou ladan, pou ou sa. Bliye pou enn moman pou lezot aster. 15 minit to pe demann mwa, pran depi 6 er, ale, ale, ki bizin fer, ki bizin fer? Mwa pe demann ou sa pou enn fwa par semenn, toulezour. Fer li vinn sa dine ki mo dine, pa par labous la, me sa dine ki mo dine avek krwayans la. 15 minit li difisil. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, dan so sazes san limit, li desann enn swar dan Makka, ki montre so kapasite, pou ki kan bann sahaba gagn linformasion konsernan Khabbab, kan zot konn ki bann kiksoz ki pase alinteryer, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, si mo pa ti per zot aret anter zot bann mor, mo ti pou fer zot tande ki pase dan Khabbab. Li pe koze ek bann sahaba la. Si mo pa ti per zot aret anter zot bann mor, mo ti pou fer zot tande ki pase laba. Ya Rasoulillah, me ki pase? Zis tande. Mo pa ti pou anter mo mama. Tansion mo mama gagn sa. Zis tande, mo pa ti pou anter mo papa. Tansion mo papa tom ladan. Zis tande sa. Ki pase koumsa? Ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li pe asiz lor minbar, li pe koz avek so bann konpagnon, Asma radiyallahu anha dir, e letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam koumans dekrir ki pase dan Khabbab, li dir Masjid an-Nabawi inn vinn koumadir ena zis zanfan pe plore ladan. Tou sahaba koumans plore. Letan inn ariv lor etap li pe koumans dekrir ki pase dan Khabbab, sel ki pe raport sa hadith la, Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha, li dir, Masjid Nabawi vinn koumadir zanfan. Zanfan pe plore. Tou koumsa. Sa sete bann sahaba. Azordi kot mo ete, ser frer? Kot mo ete? Zis pou mo resi konpran so lakey kouma ete, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe temwagn enn zanfan, enn zanfan, enn zanfan, enn ti baba, enn ti baba, bann la pe anter li. Leprofet pe get sa. Li dir so bann konpagnon, si ti ena enn kikenn ki later pa ser li, ti pou enn ti baba. Me later inn ser li la. Vedir, pena enn dimoun ki met li dan Khabbab, later ser li apre la. Li apel sere, sa kot la zwenn enn a lot. Apre dimoun la repran sans, so roh li rant dan so lekor, li rant dan lemond barzakh. Kan ou mor, nou roh sakenn parmi nou, nou pran li definitivman dan bann ka zeneral, vedir so roh monte. Li al kot Allah. So lekor lor later, bann la donn rousal, met kafann, met dan janaza, al fer so namaz janaza. Et sir, avek tou konviksion, dan nou krwayans, kan ou pe fer namaz janaza, pena roh dan lekor la, ena zis lekor. Enn kikenn pou demande, be ena enn hadith ki dir kan enn janaza pe ale, li pou dir, si enn bon dimoun, amenn mwa vit, si enn move dimoun, me kot zot pe amenn mwa, ler lor mwa kot zot pe amenn mwa, tou kreatir pou tann sa, apar djinn avek dimoun, me kouma lekor la koze? Enn lekor li koze mem si pena roh ladan, ser frer. Enn lekor li koze mem pena roh ladan, e laprev, se ki nou koze dan somey. Dan somey pena roh andan nou. Nou roh kit nou lekor sa. Li reste dimoun la koze dan somey. Sa pou montre nou ki nou lekor kapav koze san ki ena roh ladan. Deziem, se ki enn lekor, ser frer, se pa neseser ena roh pou li koze. Kouma nou kone, se ki zour Qiyama, zorey, lizie, lame pou koze. Bann la pena roh la, se lekor la antie ki ena roh. Roh kouma li ete sa? Roh, ser frer, ser, kan li rant dan lekor enn dimoun, li fane partou. Li fane partou dan lekor la. La koumsa tou vinn vivan. Vedir pena diferan kalite sa, ena enn sel roh. Sa mem ki apel roh kan il s'agit de vivan, mor, e se sa mem ki apel lam kan il s'agit de fer bonn aksion oubien move aksion. Se sa mem an arab nou dir li roh oubien nafs. Li mem sa. Se pa de kiksoz la. Roh, nafs. Parey kouma mwa, kan mo rant lakaz, bann la kriye mwa papa. Me selman kan mo rant kot mo mama, bann la, mwa mo kriye zot papa. Mo vinn, mo garson inn vini. Enn sel dimoun la. Me kan mo dan mo lakaz, mo enn papa. Me kan mo dan lakaz mo papa, mo vinn garson. Enn sel dimoun selman. Kan mo dan lakaz, kriye mwa papa, me selman dan travay, bann la kriye mwa bourzwa. Pa de dimoun la. Donk, kan il s'agit de vivan oubien mor, la nou apel li dan le term de rouh. E kan il s'agit de fer bonn aksion oubien fer pese, la nou apel li antan ki nafs. Se pou sa nou tou dakor ki kan enn rouh kit enn dimoun, dimoun la swa inn dormi, swa inn mor. E hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki Malek al-Mawt kan vinn kot dimoun la, li dir li, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainna, ya ayyatuhan nafsul tayyiba, o twa le bon nafs." Me kouma li pe dir rouh, selman li dir nafs? Parski toulede mem kiksoz. Sa de lapelasion la pe refer avek rouh la. Kan li enn move dimoun, li dir li, "Ya ayyatuhan nafsul khabitha, o twa move nafs." Pourtan ki li pou tire la? Se rouh. Li apel li par le term nafs, ki fer, ser frer, ser, parski le de term pe refer lor enn sel kreatir, se rouh, li rant andan nou. E sa, ser frer, ser, pena boukou explikasion lor la. Kone ki fer? Parski imam inn fini, kouma nou dir dan langaz kreol, inn fini bwar gogo la avan. Imam namaz Esha. Sa bann ki ti fer imam namaz Esha la, inn fini bwar gogo la avan. Kone ki fer? Li pa ti kone ki nou pe. Allah so travay sa. Dan deziem rakat ki li lir, li lir soura 17, soura Isra. E ladan ki li lir, "Wa yas'alunaka anir ruh." Zot poz twa kestion konsernan rouh, "Qulir ruhu min amri Rabbi", fer zot kone ki sa se depi lord mo Rab, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Nou pa'nn donn zot konsernan lakonesans, exsepte enn tigit. Donk, ou pou poz enn ta kestion lor la, pou vinn gagn repons la. Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Se ki kan enn dimoun li mor, so rouh mont al kot Allah. Isi lor later, nou donn li so ghusl, nou met so kafann, nou met so janaza, nou fer so namaz janaza. Kan ou anter li, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo finn promet zot ki mo finn kre zot avek later, mo fer zot rerant dan later e mo tir zot depi later." Retourn lor later. Donk, rouh la retourne. Kouma li rant dan lekor la, nou dir bien la, nou pe koz lor ka zeneral, parski kikenn pou vinn avek mwa, dir mwa, be kan dimoun inn brile, be kan dimoun pa'nn gagn so lekor, sa bann exsepsion. Sa bann exsepsion, me pena enn dimoun ki pou aksepte dan lemond de barzakh. Pena pa sa kote sa, hein? Pa vinn dir, "Ayo, kone, be li mal mor." Pena mal mor, bay. Li'nn mor. Li'nn mal mor, pe mo dir pandi, be li'nn mor. Pena mal mor. Li'nn mal mor, kone so nam pe trene. Sa kan mo ti ena 5 an, vinn fer mwa per. Aster ou pou pir, ha? Swadizan li'nn mal mor, swa so na, ti ena kikenn ti pe pandi dan sa lakaz la. Dir zot kite devan lakaz la, kado. Nou pran al reste, nou fer bismillah. Oubien nou lir soura Baqara ladan. Apre ki pou arive? Nou gagn lakaz kado, ser frer. Pa les ou anbete ek bann kiksoz koumsa. Pena mal mor, pena nam trene, pa exist sa. To mor, to mor par normal. To mor dan lopital. To mor kraze, disibinn pas lor twa. To mor kraze, ninport kwa. To mor anpwazone, to mor ninport kwa. To ler inn mor, to rouh inn monte, to lekor inn al dan barzakh, pa'nn gagn to lekor, inn nwaye, rekin inn manze, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini kre twa lapremier fwa. Li kapav rekre ankor milion kouma twa. To lekor, vwala, donk, mo al fer, mo al fer, e mo al trouv enn bagay parey kouma mwa, mo soke. Kouma to soke, to trouv enn parey kouma twa? To ti bizin soke premie fwa to trouv twa dan laglas, parski lefet ki Allah fini kre mwa lapremier fwa, li kapav kre ankor 100 kouma mwa, wi non? Li kapav kre ankor de milie kouma mwa, wi non? Me kifer to soke, to trouv enn kouma twa? Pena nanye drol ladan. Sokan la, se ki lor premie kreatir la, si li fini kre enn, tro fasil li kre leres, wi non? Sa ki mo bizin soke, ser frer. Mo pa soke kan mo trouv enn dimoun kouma mwa. Donk, lefet ki enn dimoun inn nwaye, pa'nn gagn so lekor, inn koupe, inn eklate, lefet ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fini kre li lapremier fwa, sa Rab la rekre li ladeziem fwa, li pran sa rouh la, li met ladan, li revinn nou mem, ser frer. Nou redir li. Sa rouh ki andan nou, gard nou vivan la, li copyright sa. Pena okenn lekor ki ti ena li avan, e ni li pran dan okenn lekor. Pa exist. Sa rouh ki andan nou la, li copyright, zis pou nou sa. Nou lekor, se nou personalite. Demin mo mor, Allah subhanahu wa ta'ala konn plis, me nou pran lexanp, mo mor, avion inn eklate. Zong pa'nn gagne. Pa problem sa. Mo rouh kote? Ena kot Allah. Sa Rab la ki ena pou fer? Rekre enn kouma mwa. Eski li difisil? Li finn kre mwa premie fwa. Letan li rekre enn kouma mwa, letan li repran sa rouh la, li met dan lekor la, li revinn kisannla? Li revinn mwa, ser frer. Li revinn mwa. Se tou. Viv avek sa konviksion la. Donk, letan ou trouv enn kikenn pe brile, selman, gard dan kit lok konbien tan to anvi. Gade. Sa rob la ki ti bizin li. Sa rob la, sa rob la ki inportan. Regret mwa twa la, kapav refer sa. Apartir de la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li pe koz avek Omar radiyallahu anhu, Omar dir li, "Ya Rasoulallah, be dan kabar kouma nou pou ete?" Li dir li, "Kouma nou ete koumsa la?" Vedir avek nou lekor e avek nou roh. Kouma nou ete azordi koumsa. Koumsa mem nou pou ete dan nou kabar. Dan lemond de barzakh, ser frer, ser, se pa zis lekor, se pa zis roh. Lede ansam kouma nou ete la, koumsa mem nou pou ete dan kabar. A sak fwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rapel so bann konpagnon, bannla san okenn dout zot devlop enn frayer pou sa. Ziska ariv lezour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koz avek so bann konpagnon, li dir zot, sertennman ena enn soura dan Koran, enn soura dan Koran. Si to lir li ant azan Magrib done ziska ki to al dormi, sa soura la pou protez twa kont pinision kabar. Subhanallah. E sa la ki fer. Ena enn soura dan Koran, Allah finn donn nou li kom enn proteksion. To lir li. Pa bizin to lir li enn sel kout ziska lafin. Non, non, pa fer sa. Lir 10 ayat kouma to fini Magrib. 10 ayat kouma to fini Esha. 10 ayat kouma to termine, parski ena zis 30 ayat. Avek labitid lir, par lord Allah, to preske lir de ayat par minit. Se pou sa ki dan 15 minit to fini. 15 minit dan mo lavi, ser frer, ser, protez mwa kont kwa? Kont pinision kabar. Selwi ki resi konpran li par so leker, li konpran ki kado Allah finn donn li. E ki soura sa, ser frer, ser? Alhamdulillah, nou deza kone, se soura Mulk. Soura Mulk, Tabarakallazi biyadihil mulk. Enn soura de 30 ayat. E pa bann ayat long, mo dir, non, sinp pou lir li. Me la, lakestion vini, me kouma li pou protez nou kont pinision kabar? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou kouma. Wi, enn dimoun pa ve dir, ah, ve dir mo amenn mo lavi kouma mo anvi, me selman mo lir Mulk. Et sir, Allah pa pou donn twa sa kouraz pou lir Mulk la. Donk sa prinsip Allah sa. Parey kouma sa dimoun ki dir li viv kouma li anvi, answit, dernie parol, la ilaha illallah, non? Sa twa ki pran li koumsa. Sa zour ki to pe krwar demin, to an plinn form, to pe leve, to pe ale, kouma to pe marse, loto la vini pran twa enn sel kout, kriye to pa gagn letan kriye. Ouf, to pa gagn letan dir. Ki la ilaha illallah to ti pou dir. Kone sa Rab la pa pou kapav met enn kiksoz ki li pou et inzis anver bann ki pe fer zefor pou res dan so lobeisans, sa Rab la pa pou kapav fer sa. Parski dan so nom ena Al-Adil, avek tou zistis. Se pou sa, malgre ki sa Rab la ena sa kalite la, me selman nou pa dir sa so nom. Ki kalite? Allah ankoler, wi, non? Wi, Allah ankoler. Wi, Allah ankoler. Abe, sak fwa ou dir, zot dir kouma, Allah kontan nou, Allah, be, dan so bon mem sa. Dan so bon mem, li oblize ankoler. Kifer? Parski so bon amenn li pou et zis. Dan so zistis, li oblize ankoler avek bann ki pa viv dan so lobeisans, parski sa pou enn inzistis de so par anver bann ki fer zefor pou dan so lobeisans. Donk sa kalite la, se pa enn kalite de mankman, se enn kalite ki montre sa Rab la li zis. Dakor sa, ser frer? Tansion, demin ki dir, me Allah ankoler. Ah, me Allah pa zis bon. Dan so bon mem sa. Dan so bon mem, li oblize ena sa bann kalite la dan li, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, fodre pa nou panse kan li dir nou sa, vedir mo panse, mwa, mo viv, mwa, mo anvi. Answit, 15 minit, mo lir soura Mulk, ale lir li. Me selman sa Rab la pou fer li dan enn fason ki mo fer fot kan mo lir li, afin ki mo pa gagn sa rekonpans la. Sa prinsip Allah. Sa prinsip Allah. Pena nanye ki li finn met li, ki ou trouv li tro tro fasil. Ofet, alafin, ou trouve kantite li difisil. Parski ou pe get li avek laksion e non pa avek iman. Kan enn dimoun get li avek iman, ser frer ser, la li vinn fasil pou li. Masjid, get ki distans ete ek mo lakaz. Get ki distans ete avek mo lakaz. 50 met boukou. Mo rat premie takbir touletan. Pa dir mo pa finn fer, sa enn lot ka. Sa li dan li. Non, non, non. Nou dir, mo rat premie takbir touletan. Mo res 50 met avek masjid. Sa frer la, li res pa ki distans. Tou kout mo rant dan masjid, mo prezant premie saf. Sa frer ki mo pe dir ou la, la, ki ena 70 an. Zan, be, li pena nanye pou fer, li pena nanye pou fer, oubien Allah donn li sa kouraz pou li leve la. Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti gagn lakestion, ki bann pli bon dimoun? Li dir bann ki zot laz pe avanse e zot ankor pe fer bon aksion. Sa bann la bann pli bon dimoun ki ena lor later. Kan li demande ki bann pli move dimoun, li dir bann ki zot laz pe avanse, zot ankor pe viv dan pese. Sa bann la bann pli move dimoun. Mwa, mo get li, be, sa enn gran dimoun, sa normal, fini gagn pansion, ki li fer, imazine, zame. Sa mem pli bon dimoun ki ena dan sa zamann la, la. Dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir avek enn parmi so bann konpagnon, be to pa ti kontan vinn vie, parski sa bann, enn zour sahaba dir, ya Rasoul, be kifer sak fwa ou dir ki sa vie dimoun la, li pli bon? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, se bann group dimoun ki lor zot labous ena zis Allah. Sahaba dir kouma? Li dir kan li leve, li dir bismillah. Kan li pou marse, li dir alhamdulillah, li pe marse. Kan li pa pou kapav fer enn kiksoz, li dir tou so bann fraz ki pou ena. Li dir akoz sa li pli bon dimoun. Lor sak parol ki li koze. Kan li gagn douler, ayo Allah, li rekonet enpe. Ou kapav pe get li vie, me selman dan li nou get li kwa? To labous pe mansionn zis nom Allah, twa. Sa li pli bon dimoun ki ena dan sa lepok la. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, li pa met enn kiksoz fasil, ki ou trouv li fasil, baze lor ou zefor, lor iman la ki sa vinn fasil. Ou trouv sou lamoul, pe 30 ayat, sa ti mama memoriz li. Allah pa pou donn twa sa letan pou fer sa. To kapav fer li enn zour, de zour. To fer li trwa zour, parski to fek ekoute la. To fek koze la. To kapav, me selman apre enn semenn ki arive, laglas ankor. Me mo kapav asiz 30 minit avek Facebook, sa li pa fatig mwa ditou. Mo lizie non, li pa dormi. Mo pa trouv okenn difikilte. Mo kapav asiz 30 minit avek enn seri. Pa fatig mwa sa. Me 15 minit pou mo lir mo, pou protez mwa kont pese kapav, mo pa resi. Donk, kouma li vini? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou. Li dir nou kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn tawfik sa dimoun la, avek bann lezot lobeisans, li lir sa soura la, li dir dan sa ler la, pran depi Magrib ziska li al dormi, pa nou dir, pa neseser pou lir enn sel kout, kas li bout bout. Lir sink ayat, lir 10 ayat isi, lir 10 ayat apre Isha, letan ou mont lor lili, ou lir lot sink ayat la, ou terminn soura la, ou al dormi. Fer li vinn dan ou lavi toulezour. Demin kan ou ferm lizie, subhanallah, ki pli gran repo ki dan ou kabar garanti, wallah, mo ti pe fer zefor la, wi non? Wa anna sa'yahu sawfa yura. Sa zefor ki to'nn fer pandan 40 an, zame to'nn rat soura Mulk, to trouv rezilta la. Ki pli gran rezilta ki sa? Ser frer ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan dimoun la dan so kabar aster, get hadis la kouma li ete la, pinision kabar vinn kot so latet. Vedir dimoun la, li'nn al fer aksion ki fale gagn pinision, wi non? Wi, me selman anmemtan li pe fer zefor la. Li pe fer zefor la. Li ena mankman, li ena febles. Me selman sa zefor soura Mulk la, li pa'nn kite. Pinision kabar vinn kot so latet, soura Mulk vini. Dir li pena plas pou twa dan mo direksion, parski li ti pe lir mo. Pinision la al kot so lipie, soura Mulk al laba. Li dir li pena plas pou twa dan direksion la, parski li ti pe lir mwa. Pinision kabar vinn dan so drwat, soura Mulk bouze vinn dan so drwat. Li dir li isi, isi pena, parski li ti pe lir mwa. Pinision vinn dan so gos, soura Mulk revinn dan so gos. Li dir li isi, isi pena, parski li ti pe lir mwa. Kot sa fini protez li? Kat kote. Sa kontigne ziska zour qiyama. Sa kontigne ziska zour qiyama. Ki pinision li pou gagne? Ki pinision li pou gagne? 15 minit par zour, ser frer. 15 minit, 15 minit. Ou pou atann kikenn lor later pou fer pou ou, dan 7 mwa zot bliye ou. Dan 1 an pa koze. Dan 50 an, ant to dada sa, ant to fami, non, mo'nn tann parle, ou'nn vinn tann parle lerla. Ou'nn vinn tann parle. Ki lepok pe koze? Kisannla ou panse pou kapav fer kiksoz pou ou lerla? Ser frer, ser, me selman, nou ankor vivan. Nou ankor ena sa sans la. 15 minit apre Magrib, ziska ki nou al dormi. Fer li vinn, donn nou toulezour. Wi, arive enn zour nou bloke, nou sorti an fami, oubien arive. Me selman Allah kone, to ti pe fer sa zefor la, eksepte ki sa rekonpans la, pou montre nou valer Soura Mulk. E inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou koumans li. Kan nou pe dir nou koumans li, kifer nou pran Soura Mulk, nou sot enn bout, parski lakoz li vinn dan nou lavi toulezour, sa. Li vinn dan nou lavi toulezour, a ninport ki moman, enn semenn ziska lot semenn, pa kone kisannla kapav fini fer mize la. Enn semenn ziska lot semenn, pa kone. Parski nou kontan, nou pa kontan, pou ena enn lindi ki nou la, answit lot lindi la, nou pa, ki kone sa lindi la, sa? Ki kone sa lindi la, nou pa kone, ser frer. Nou koumans par li, answit, inshallah, nou repran li an lot semenn. Nou koumans par Souratul Baqara, parmi bann kiksoz ki vini avan nou pou pran so valer ki ena, se larezon ki fer li finn gagn sa nom la, ki relasion li ena avek Souratul Fatiha, answit ki bann valer sa soura la ena dan din Islam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.